Zmienicie na torze w Krakowie Jarosław Łukaszewski i Daniel Anderson. To na pewno tutaj zapewni nam sporo emocji. Popatrzmy, Łukaszewski, Walasek, Adorian, Anderson. 15. wyścig rozpoczęty, wygrywa start Łukaszewski. Idzie na przebój Daniel Anderson. Walasek po wewnętrznej wyjdzie na prowadzenie, choć atakuje po zewnętrznej. Łukaszewski, Zielonogórzanie na podwójnym prowadzeniu. A więc o ten milimetr lepsi byli Zielonogórzanie, ale teraz zaatakował Andersona po zewnętrznej. Łukaszewski już jest drugi. Walasek na czele. Niespodziewanie Zoltan Adorian zamyka stawkę. Prowadzi Walasek. Teraz po wewnętrznej próbował wyprzedzić Łukaszewskiego Daniel Anderson, ale odparł ten atak zawodnik Wandy. Prowadzi Walasek. Czyżby pierwszy historyczny komplet wychowanka ZKZ-u Polmos w rozgrywkach ligowych i to od razu na wyjeździe. Teraz Anderson ponownie z uporem, rzekłbym, maniaka atakował po wewnętrznej. Udało mu się to, ale teraz kontruje na następnym łuku po zewnętrznej Łukaszewski. Nie dał rady jednak. Zielonogórzanie wygrają podwójnie ten wyścig. Choć na pewno do końca walczyć będzie Jarosław Łukaszewski. Nie liczy się zupełnie Zoltan Adorian. Ostatni łuk, no i przypieczętowują podwójnym sukcesem to zwycięstwo w Krakowie zawodnicy zielonogórscy. Sporo kłopotu